Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni m'bale wanga, ine munati nsakutchuleni dzina, koma ndikupasani dzina loyembekezera ndi cholinga choti ndizikwanisa kufotokozera bwino nkamatchula dzinali. Inu ndi m'bale amene mukuti mukupembedza chipembedzo cha Chisilamu. Mwanditumizira funsoli ku inbox kwanga kuti ndifotokozere bwino za audio imene ndatulutsa pamene ndinkayankha funso lokhuzana ndi mabuku aziwanda kapena kuti zipembedzo zimene zimasunga mabuku aziwanda. Pamene ndinkafotokoza za zipembedzo zimene zimasunga mabuku aziwanda, mu audio imeneyo ilipo, ali nayo, atumiza kachiwiri, ndatchulaponso kawiri mmenemo kuti limodzi mwa gulu la chipembedzo limene limalola kusunga mabuku aziwanda nkumayendesa limodzi zipembedzo zawo ndi Chisilamu. Pamene pakubayani inu pamene ndiye mwanena kuti ayi, ineyo ndinamva bwino ndipo ndinazizimuka m'mafotokozedwe anu brother Twaibu, ine ndi Msilamu. Mwanena zija ndizoona ndithu, ndafufuza ndapezadi kuti chipembedzo cha Chisilamu chimasunga mabuku amene ali ndi mphamvu zaziwanda, ndipo mizikiti, mashehe ndi mtundu wa chipembedzo chotchedwa Chisilamu sumachiona kukhala cholakwika kusunga mabuku aziwandawa. M'malo mwake timachemerera amene ndasing'anga osunga mabukuwa kumawatcha kuti shehe kumaophunzira, chifukwa amadziwa mabuku ambiri ofotokozera mmene mankhwala angayendere mchipembedzo chathu. Tili ndi chimene timachitcha kuti talazimu, timazitcha kuti duni. Inunso munafotokoza kuzitchula zimene zimodiyo yanu. Tsopano ndili ndi funso, chifukwa ntabayidwa ndi mawuwa, ndi masakasaka chipembedzo chimene ndingalowe. Ndili ndi ganizo lofuna kutuluka Chisilamu koma sinnatuluke mpaka nditakufunsani funso brother Twaibu choti ine ndichite. Funso langa nali, mwafotokoza za ina mwa mipingo yayikulu imene imasunga mabuku aziwanda ngati Roman Catholic. Mwafotokozanso za Chisilamu. Ine ndi Msilamu. Roman Catholic ndi gulu limodzi la chipembedzo cha Chikhristu. Chabwino, ntakhala kuti sindikufuna kulowa Roma chifukwa ndayipeza kuti imasunga mabuku aziwanda, ndiye koma ndikufunabe nditakhala Mkhristu ndilowe kuti? Ndiye funso limene mwandifunsa nanenso malovu aligwa kukamwako. Ndiyankhe chifukwa ndimathandizidwa ndi Mulungu. Ineyo m'bale wanga ndiyankhe funsoli koma litalike ndiye ukhale pomwepo. Ndikakanika kulimaliza chigawo chimodzi ndilimaliza pa chigawo chinacho, koma ndikuyankheni. Yankho langa ndiyende nalo limodzi ndi malemba muli komweko ku Chisilamu. Mudziwekaye buku la Mateyu chapter number 24 verse ya number 24. Musanabwere zipembezani ku Chisilamuko, koma mumvekaye ichi kuti ndikuunikire udziwe. Gawo ilili ndikamawerenga verse number 24 ndikulitcha kuti gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka ndi Akhristu. Mateyu 24 verse 24. Ndibwereze, ndikuyankha funsoli pamutu wakuti gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka ku Chikhristu. Ndiye chimodzi mwa Chikhristu ndachitchula kale, chinali Roman Catholic. Koma mchimpani chotchedwa Chikhristu simuli Roman Catholic yokha.
muli mipingo yambiri. Lero nimafuna ndikuunikire kuti nakonso ku mabuku aziwanda ku chikhirisitu aliko, koma mozama kwambiri. Kotero kuti tikaone kuzama kwa mabuku aziwandawo ndisoweka kufotokoza in a calculated statement kuti inu m'bale mukhale ndi chithunzi chokwanira, enanso akhale ndi chithunzi chokwanira. Gawo lachitatu la mpingo wosiriza la masiku akumapeto ano, Satana ndiyelekezi anatsegula mabuku akaziwanda ndi kuapereka pakati pa mipingo ya chikhirisitu, ndipo mipingo yambiri ikuyendera mabuku aziwandawa koma muzigawo ziwiri. Chigawo choyamba ni mabuku enieniwo amawerenganso, nkumapezamo ndondomeko za mmene angachitire kuti aoneka amphamvu ku chikhirisitu koma akumagwiritsa ntchito ziwanda. Gawo lachiwiri ndi mitu ya anthu ena amene ali ku dziko lino lapansi. Kuli mtundu wina wa atumiki umene umatchedwa kuti mapias flaudi. Mapias flaudi ndi mtundu wina wa anthu amene ali ku chikhirisitu, koma pamene ali ku chikhirisitu amagwiritsa ntchito mutu wawo. Satana anawupanga mutu wawo kutsegula ngati buku la ziwanda koma lokhala mmutu. Anthu oti ndi mafiliyosofa ndi anzeru akhoza kuyambisa chinthu nkuchipanga kiriyeti chinthucho ngati chilipo koma chili chabodza, anthu nkumakhulupirira bodzalo, amatchedwa mapias flaudi. Amenewa ali ku chipembedzo chomwechi cha chikhirisitu. Koma poyambira panga kuti msilamu umve usanabwere ku chipembedzochi, ineyo muphunziroli inuyo ndikutcheni kuti Ibula, mzanga Ibula. Tamvera verse number 24. Verse 24 lo ikuti, chifukwa akhirisitu onama adzauka ndi aneneri onama adzaonesa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa, kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhika omwe. Tamvera pamene patsopano m'bale wanga msilamu mnyamata mzanga Ibula. Munanena kuti dzina lanu nsatchule, ine ndangokupatsani la Ibulali. Tamverani. Verse 24 lo ikuyankha funso lanu lakuti kodi ndikatuluka chisilamu kulowa chikhirisitu kumeneku sindikazipeza zipembedzo zimene zimagwiritsa ntchito mabuku aziwanda? Ndiye verse 24 ndikukupasani ngati yankho kuti mukazipeza. Ndiye ine pofotokozera ndikufuna ndikupaseni mutu wa kuyankha kwanga. Ndikuyankha kuti gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka mchikhirisitu, amene amasunga mabuku aziwanda ku chikhirisitu ndi amene mukuwapeza pa verse 24. Yesu Khristu amene mukufuna kuti muyambe kumulondola, kumusogoza kusiyana ndi Muhammadi, ananeneratu m'buku ili la Baibulo limene mukufuna kubwerali kuti kumene koko kudzakhalako aneneri onyenga. Ndi verse 24 ikunena kuti chifukwa akhirisitu onama adzauka. Tsono gulu limeneli lauka mwatsoka, ladzuka mu nthawi yanu ya makono imene inu mukufuna kuchoka ku chipembedzo chanu kubwera ku chipembedzo china. Ni nkhondo yayikulu kwambiri imene anthu ambirimbiri otchedwa kufuna kupulumuka ati akapezekere ku gahena. Ndiyakuti mmene tinalize gawenga, pofuna kutuluka ku chigawenga timafuna kutembenuka mtima kuti tipite ku chikhirisitu. Mwatsoka timakafikira mu zipembedzo zimene zili ndi aneneri onyenga. Kotero timakhala kuti tidakali chimozimozi kuchikunja komwe kuja, koma tokha tikumaona ngati tayamba moyo wina. Yesu akulankhula ndi misozi akunena kuti koma akhirisitu onama adzauka ndi aneneri onyenga adzauka ndi kuonesa zizindikiro zazikulu kwambiri. Now, mwina pamene inu mukupanga chisankho m'bale Ibula kuti mukalowe chipembedzo cha chikhristu, mukhaleka yepe ndi kuganizira mozama, chifukwa
muzapezeka kuti mwathawa mabuku aziwanda opezeka ku mpingo wanu, kapena mwathawa chimene mpingo wanu umachita kumavomera kukhala ndi mabuku aziwanda, ndiye mukufuna kupita mpingo umene susunga mabuku aziwanda mu dzina lakuti ndi Chikhristu. Mukachita tsoka kuti pofikanso kumeneko mukapezanso mipingo imene imasunga mabuku aziwanda. Kuli gulu lalikulu kwambiri lachochitika chimene chikuchitika pakadali panopa, chonena kuti matchalichi achuluka mdziko lapansi, koma onsewa anatenga mfunda wakuti Chikhristu. Kotero nampungwepungwe chibalaliko pa mtunda wosiriza chabalalisa nkhosa zothawa mimbulu kutchire, nkumakafikira m'makola agalu. Akuthawa mkango kutchire, pothawira m'mudzi akukafikira nkhomo, nkhonde, nkhola la anthu ochimwanso amene ali mu mpani wa aneneri onyenga. Nawo ine ndimafuna ndikutukuleni kuyankhani kuti ku Chikhristu kulinso zipembedzo zonyenga, kulinso mabuku onyenga. Nawu tamverani mawu akuti chifukwa akhristu onama adzauka. Limeneli ndi yankho lakuti ku Chikhristu kuli aneneri onama amene akuuka. Mukamva mawu akuti adzauka, ndiye kuti kunalibe adzachita kubwera. Adzauka, kunalibe muwaonawa achita kubwera. Zili bwino kuti mudakali mu mpanda wa chikhulupiriro cha Chisilamu mukufuna kuunika, ndiye takwerani pang'ono mpandawo, musajowere tsidya ili la Chikhristu, koma mungokwera pa mpandapo ndiye muyambe kuyang'ana kutauni, muyang'ane mchigwa cha Malawi, muyang'ane mchigwa cha dziko lapansi. Mumva kumeneko kuli ng'oma, mumva kumeneko kuli mabana, mumva kumeneko kuli mipingo akuyalirani chakuti Pentekosto, chakuti Pentekosto, chakuti Pentekosto, chakuti ministry, chakuti angelo, chakuti mipingo mupeza zanguti mubwere pamwambapo kai. Yesu anakhala pampoteropo tsiku limenelo nayamba kuunikira za chimene chidzachitike, kuti pamene inuyo mukufuna kupanga chisankho chobwera ku Chikhristu, mudziwiretu kuti mwatsoka Mulungu akapanda kukuthandizani, inunso mukapanda kufunafuna thandizo la Mulungu pofuna kutembenuka mtima, mukhala kuti mwangozivuta. Bola kukhala ku Chisilamu komweko, kusiyana ndi kupita ku Chikhristu kumene mukakumane ndani nilionyenga. Bola muzikhala konyenga konko muliko, kusiyana nkupita konyenga kutuluka konyenga. Chifukwa pamene mukhala kuti ndinu fisi mwangosintha chire. Ningani yosausa kwambiri, chifukwa chipulumutso sichophweka, ndipo chipulumutso simya ngati kunsi kwa ironi, ndipo chipulumutso sikuti chimatuluka mwa anthu ngati mmene ife tikulankhuliramo. Ayi, chipulumutso amapulumutsa ndi mwini wake Mulungu akafuna kuti munthu apulumuke. Koma ukapanda kuchitenga bwino pa nthawi ya kusankha kupulumuka, umaganiza kuti wapulumuka koma usadapulumuke. Inu mukukumbukira bwino nkhani ku Baibuloku ya Davide, ngati simukudziwa mudziwe. Tini munthu wina amachedwa kuti Davide adathawa kupita ku mizi ina, koma atakafika kumeneko anakachita tsoka kukafikiranso m'manja mwa adani, mpaka adakazizimbayitsa nkuzinamizira ngati wazerezeka kuti apeze nawo chakudya, chifukwa ankaganiza kuti wathawa Sauli, koma kumene amathawira kuja anakathawiranso m'manja mwa adani, mpaka adamudziwa kuti si Davide koduli. Kenako andipha mpamene amazizerekezetsa. Nawu tamverani, mukachita tsoka mutha kuzazerezeka ku Chikhristu. Pamene mukuthawa chipembedzo cha mabuku aziwanda kubwera ku Chikhristu, kuchitanso tsoka ku Chikhristu, mukhoza kuzazerezeka, chifukwa muzaganiza kuti mukuthawira kwa Agati, mukuthawira ku Zigilagi kuntunda, koma kumeneko pothawa Afilisti mukafikiranso m'manja mwa adani, muta kuti mupeze nawo moyo.
Chisilamu ndiye mwasiya mwafikira mneneri mchikhirisitu m'manja mwa aneneri onyenga muzachita cha anzanu azerezeka ku mipingo ya chikhirisitu atatembenuka mtima kuganiza kuti akutembenukira kwa Mulungu adatembenukira kusankha mpingo mmene munali uneneri onyenga ndipo pansi pa aneneri amenewo anzanu azerezeka akuthandalama anzanu kumeneko audyeredwa anzanu kumeneko aubwitikidwa bodza anzanu kumeneko asiya kualondoletsa kumene kuli Mulungu akualondoletsa kumene kunapita mwayi wawo kumene kunapita banja lawo kumene kunapita zosowa zawo kumene kunapita galimoto yawo kumene kunapita njinga yawo kumene kunapita akazi awo akafika kumpingoko akumauza kuti inuyo akazi anu alipo inuyo chuma chanu chilipo inuyo kulemera kwanu kulipo tiyeni mukaone kumene kuli chuma chanu ali kumene adazerezeka atafika ku midzi imene amayiganizira kuti angakapeze thandizo Davide anazerezekako ataona kuti ndiphedwa anzanu akuzerezeka ndiye ine ndikufuna ndikuchenjezeni musanabwere ku chikhirisitu sindikufuna kudzakhala ni milandu yoyitanira asilamu tiyeni ku chikhirisitu chisawawa ayi adzikhala Mulungu okuyitanani ndi adzikuunikirani chifukwa ku chikhirisitu yekha amene timamulondola ndi Yesu Khristu ndi chifukwa chake olemba m'buku la chipangano chatsopano la chichewa la Baibulo wagwiritsa ntchito mawu akuti chifukwa chake akhirisitu onama olondola Yesu abodza adzauka kumapeto ndi kagulu kameneka kamauka ka akhirisitu onamaka ndi kamene kanatsegula mipingo pogwiritsa ntchito mabuku aziwanda koma muzigawo ziwiri ndi muzindilondola koma musanafike kutali ndi ine muphunziroli tentionekaye malembawa akutiuza kuti verse number 24 atiuza za akhirisitu onama ndi akunena kuti adzauka ndi aneneri onama adzaonesa zizindikiro gulu limeneli la aneneri onamali limayenda pamodzi ndi zizindikiro mwina pamene mukutuluka ku chisilamu mukufuna kubwera ku chikhirisitu mungafune kuona chipembedzo chimene chikusonyeza kuti chili ndi mphamvu ndiye chikhoza kukhala chisankho chanu chipembedzo cha chikhirisitu chimene chikuoneka kuti chikuchita zozizwa chikuchita zambiri zabwino nanga sinu ndi nyukama muli ndi mwayi opanga choice mpingo umene mungakafikire ku chikhirisitu pamene mungufuna kulowa mwatsoka muzafuna makolite achipembedzocho posankha makolitezi achipembedzo chimene mukufuna kulowa kuchoka ku chisilamu muzasakasaka zina mwa zimene zili kuoneka ngati kumene koko Mulungu amayendako ndi kumakhala zizindikiro sopono verse number 24 yanena kuti chisonyezo cha mipingo imene idzagwiritsa ntchito mabuku achinyengo mabuku aziwanda adzayamba kuonesa zizindikiro sotadikirani ndikuuzeni kunja kuno kuli mabuku ambiri achinyengo amene ziwanda zidalemba nawo amene anthu awawa akamapanga zozizwazi amakhala kuti akuchita adopt akutengako limodzi mwa mabukuwa mphamvu ina yopezeka m'mabukuwa nkuyika mmutu mwawo mkamwa mwawo m'maganizo mwawo ndipo ziwanda zimabwera kuzakwaniritsa zimene iwo aja azitenga zimene zikwayika pa mtolo pa mpani wa aneneri onyenga now Bible likunena kuti asanauke aneneri onyenga adzayambe kuuka ndi akhirisitu onama kaya chichewacho tumvana akhirisitu onama adzauka sopano mukangonena kuti akhirisitu onama adzauka ndiye kuti mukunena kuti mipingo yabodza idzauka nsiyeni mneneri profeti muyikeni padera bishop muyikeni padera koma the domination gulu limene likusonkhana congregation imene ikusonkhana tili ndi ma congregation awiri congregation yoyamba imene imasonkhana mdzina la Yesu ndi akhirisitu woona amene pa vesi lomweli mwapeza musimu alemba kuti osankhika gulu limene lolo limakhala losankhika limakhala litasankhidwa
koma akhristu onama ndi mipingo imene ili ku dziko lapansi. Inuyo pamene mukufuna kulowa kuchikhristu mufuna mpingo pasopo, ndi mpingo apapa ukutchedwa kuti akhristu onama, gulu loyambirira. Kaya litchedwa chani chakuti, kaya litchedwa chani chakuti. Magulu amenewo samalani kwambiri, chifukwa baibulo likuti kudzakhala magulu onama, koma apapa sanayike chichewa cha magulucho, ayika chichewa chakuti akhristu onama, amabodza, amene adzakhale kuti akupanga mpingo koma kukhulupirira zinthu zakuti sindizo, kuyenda mu zinthu zosemphana ndi mawu a Mulungu, kuyenda mu zinthu zokoma za dziko lapansi mochimwira Mulungu, kudya bwino koma mochimwira Mulungu, kuvala bwino koma molakwira Mulungu, kuvala koma molakwira Mulungu. Akhristu onama adzauka. Amenewa ndi gulu lina limene musadalumbe mpanda kuchoka ku chisilamu kubwera ku chikhristu, mudziwe kuti kuli akhristu onama. Ndili ndi chisoni m'bale wanga Ibula, Mulungu akuthandizire ukamalowa kapena kulumpha mbwato lotchedwa chisilamu. Anzako adalumpha bwato limenelo koma adakafikira m'manja mwa akhristu onama. Chimene ndikunenachi ndechoonadi chopanda chibanga, ndipo chimene ndikunena inechi Mulungu adzandikhalira mboni tsiku lina kuti polamphula sindidayikire kumbuyo munthu ayi, ichi chindechoonadi. Ndipo chimene ndikunenachi ndi chimenenso ine nzako amene ndinatuluka ku chikhristu, ku chisilamu kubwera ku chikhristu ndimadedwa nacho kunena zimene ndikunena pamene papazi. Udziwe usanabwere ku chikhristu kuti ku chikhristu kuli akhristu onama. Tsopano mwathawa mabodza aziwanda zopezeka ku chisilamu kudzera m'mabuku amene asilamu amasunga. Mukuthawa mabuku amenewo, mwanena kuti ku katolika, mwanena kuti nakonso kuli mabuku aziwanda amene amatemberera nawo anthu, simulowa. Koma mukufuna chikhristu, ndi ku chikhristu konso ndikomene akukuwuzani ine brother Twaibu kudzera mu baibulo kuti kuliso kagulu kena kamene kamatchedwa kuti akhristu onama amene auka lero. Muyende pa sukulu iliyonse mupeza, ngati mungapeze mipingo 5 pa sukulu akusonkhana m'dzina la chikhristu, mwina awiri ndiye woona koma atatuwo ndi onama. Mukakafika pa sukulu kaya muli ku chiwoko, mukapeza kuti chiwoko chonse nchodzaza Saturday Sunday chili ndi alendi amene amasonkhana pa sukulu imeneyo kaya mpandirani. Koma mukakapeza makalasi onse 21 muli anthu akupembezamo, mukadziwe kuti pakati pa magulu 21 kapena 4 ndi olondola koma enawa ndi onama. Ndi kuti tu pali chibalaliko pakati pa anthu amene amafuna kutembenuka mtima. Tsoka limeneli lochoka kuchikunja kupita ku gawo lonena kuti ndi lopemphera nkukafikiranso m'manja moyipa. Lachitikira anthu ambiri chimene chinchipolowe, nchimene ine pofotokoza ma audio anga nimagwirisa ntchito mawu akuti ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Ambiri akakhumudwa akakafika kwathu, kuti adaganiza kuti ali ku chikhristu kuti mapemphero koma adali kuchikunjanso. Ambiri anaganiza kuti potuluka nyawu analowa chikhristu koma anakapezanso nyawu yomwechi. Kodi zimveka zimenezi? Mmene ambiri ankaganiza kuti akutuluka ku miyambo echipembedzo chawo, kaya nali kundagala, kaya nali kuvimbuza, kaya dali kuti poganiza kuti ndachuluka mu chikhalidwe cha kwathu chachikunja, tsopano nkayambe kupemphera. Anakazipeza nyimbo zomwe zija zachikunja zija zili ukuso. Anakodwa anzanu ndikunena pano akusererekera ku gahena pamene lipenga lidzirira. Ambiri achita ngozi tu anthu, ichita ngozi galimoto, ichita ngozi ulendo wa anthu ambiri achita ngozi. Chifukwa chake ncha pa nthawi yakusankha kuchoka ku chipembedzo chako kulowa ku chikhristu, ambiri amakachita tsoka kufikira mu gulu loyamba la akhristu onama. Mwapeza pamenepo. Number 2 pa vesi lomweli tsopano ndi pamene akukuwuzani kuti aneneri onama adzaonetsa zizindikiro.
ndiye kuti gulu limene lidzauke tsopano ndi aneneri onama amene akakhale mafumu. Mwa Khristu onamaja muli mafumu amene amalamulira ufumu wa Khristu onama, amatchedwa kuti aneneri, ena amatchedwa kuti mapasta, ena amatchedwa kuti mabishopu. Atatenga mataitolo olekanalekana opita kukapangira ufumu pati magulu totchedwa Khristu onama tija. Ndi Baibulo amenewo awatcha kuti aneneri onyenga. So tamverani, gulu limene lili lotchedwa kuti aneneri onyenga likamadzapita kukapanga ufumu pa magulu a Khristu onama, nda amene amapita ni mabuku aziwanda, amene amakapanga nawo perform ma miracles. Ndiye pano anena kuti aneneri onama adzaonesa zizindikiro zazikulu ndizozizwa. Simukumva brother Ibula? Mukaliona gulu limene mukufuna mukalijoine, kuli gulu la Khristu onama ndi kuli Khristu olondola. Koma gulu la Khristu onama linatengedwa ndi mafumu amene amalamulira Khristu onama. Ndiye gulu limene lili mmene mumu limayima ngati oyang'anira, ndiye limatchedwa kuti aneneri onyenga. Now, chizindikiro chawo chimene anakakopera gulu lotchedwa Khristu onamali kuti akalilamulire iwowo ngati mapresident ati mipingo timeneti, anapita ndi zizindikiro. Amakachita chinthu china chake champhamvu chosiyana ndi chimene anzawo amapanga kumene kuku. Gulu lonse lija limakaona kuti uyu ndiye nachipanti wathu, uyu ni nachipanti waife, ena nazina na ndipati. Amayimirira kumene kuja ngati champhamvu kwambiri, chisupapower chophulisa mamirako. Ndiye kudzera mu kaswiri ophulisa zozizwa ndi zizindikiro zimene anthu amenewa amautsa. Muwerengena nechichewa, tatenga ni Baibulo brother Ibula, mumve mawu amenewa. Verse 24, chifukwa Khristu onama adzauka ndi aneneri onama adzaonesa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa. Mumve pamenepo, adzaonesa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa. So pano pali zizindikiro ndiye pali zozizwa. Zimene zizi sizimachokera kwa Mulungu magulu a Khristu onama amene aukawa. Ndi kumene kunabwerera chichewa, mukuchipeza pamene papa chonena kuti aneneri koma onyenga, omakanena zinthu zimene sindizo chifukwa chongofuna kulamulira. Chimozimozi mmene tikuonera ndale pa Malawi, tidali ndachakwera amene tili nawo lerowa, anatibwa adalonjeza. Tikoza kunena kuti anali mneneri onyenga pakati pa andale, chifukwa ananena zinthu zimene sindizo kuti adzachita perform ma miracles. Owatenga wanthu kufetereza wa 500 kwacha, fetereza 150 kwaika pa 500 kwacha. Malo mwake zachitika ncha kwachosa wanthu pa fetereza wa 20,000 kukayika pa 150,000. Anachita perform miracle koma ya chinyengo poyambapo. Sono amenewa amanena kuti akhala ma president azipani. Ndi chimozimozi nso dziko la Chikhristu kuli ma president amene akuchita kampeni kuti akhale olamulira gulu ilili mwalipeza loyambirira lotchedwa Khristu onamali. Iwo amakakhala atsogoleri anthu abodza. Ndi bodza limakakumana. Mkulu wanga ukabwera ku Chikhristuku musasamala kanthu, ukaona tukugwa kuli kumeneko, ukaona tumateke, anthu amayala line ndikungopanga phaziri chonchikwe ngati kumenya mpira kumenyera mbali mwa phazi. Gulu lonse lakusogolo kuti ugwa pasi.
mphamvu za mulungu akuterotu mamirakosi sikumvatu vanthu akuti chikhalire sanabereke kwapempherera kubereka tina akabereke chimwana chipokwani nkhani zosausa nkhani koma zosausa chimwana chosamva chimwana chosagwirika they can perform miracles zimenezi ndi zimene anthu amenewa adzagwirize now zozizwazo ndi zimene ndaziyika mu mpani wa gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka ku chikhirisitu likuchokera pa vesi namba la 24 chifukwa akuti akhirisitu onama adzauka chifukwa chake ncha vesi 23 idzayamba kunena mawu akuti pomwepo munthu akanena kwa inu onani khristu ali kuno kapena uko musavomereze vesi 23 m'bale takwera ndi pa vesi 23 tsopano ine ndisakupombonezeni ayi ndikufuna mulandire chipulumutso cha genuine chosachokera ku maganizo okokerera ayi ngolowani 7 bwerani 7 mene mwatuluka ukumu inetu ndinalowa 7 ndiye bwerani 7 musankhidwe ndi mulungu musajoine chifukwa ambiri amakajoina mipingo sono mpingo wa mulungu sitijoina timasankhidwa ndi mulungu kuyikidwa pa mpingo ineyo pemphero langa ndirakuti m'bale Ibula mulungu akusankhe akakuponyeso pa gulu loyenera limene ine sindingakupase direction yake kuti iyayi gulu loyenera ndilo likusonkhanapo ayi akhale mulungu akuchite direct ku gulu loyenera ndingasankhe ndekha kukonda Seventh Day Adventist koma uthenga ndili nawo Seventh Day yaukana chifukwa mwina ndinasankha ndekha kuti ndifikire pa mpingo Seventh Day tiye nichoona adi chili mwa ine chazimene mulungu akundivumbulutsira sichikupanga suit environment ya Seventh Day ndizotheka iwenso sono ndimati ndinene kuti pamene ukupanga chisankho chofuna kubwera ku chikhristu ine ndikuchenjeze kuti payenera kukhala kusamalira chifukwa kumeneko verse 24 zimene ukuzithawazi zilikonso ku chikhristuko kuli aneneri onyenga ndi amene amasunga mabuku amenewa sotamvera verse limeneli likubwera ndi mawu yawo amene ndimafuna kuti ndichite nawo mwakulongosolera bwinobwino verse 24 ikunena kuti chifukwa akhristu onama koma tikamangoti verse 24 osanena buku tikuwerenga Mateyu chapter 24 verse number 24 kupangira ngati mwango ndipeza pakati ndikuyankha funso la nsilamu amene akufunsa kopita chifukwa ndinafotokoza za mipingo imene imasunga mabuku aziwanda ndiye afuna kubwera ku chikhristu ine ndikumuchenjeza ngati mmene Yesu adatichenjezera asanabwere ku chikhristu kuopa kuti akabwera ku chikhristu angakhale kuti wangosintha thengo chifukwa kumene kunso kuli mabuku aziwanda ndiye kuyankha kwanga ndayika title yakuti gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka ku chikhristu amene amasunga mabuku amenewa ndaneneri onyenga kuti akalamulire mipingo ya khristu onama kuti akakhale mafumu akakhale mapresident kampeni yawo amayamba apita kaye ku mabuku aziwanda ndi kukasankhako miracle ina yake imene ziwanda zikapase kuti akakapita kukaopseza pakati pa akhristu onama gulu likasonkhane nsanga kwa asonkhanira iwowo akatayeza mulungu azikapanga za iwowo mpaka na anthu akayambe kunena kuti timasonkhana ndife nkhani zosausa ndi vesi litaliwerenge m'bale wanga Ibula pali mawu pamusipa akunena kuti zizindikiro ndi zazikulu ndizozizwa kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhika omwe ndiye ndimafuna ndichite ndi mawu akuti osankhika mawu akuti osankhikawa akupasa chithunzithunzi uli ku chisilamuko kuti chisankho chako chofuna kutuluka ku chisilamu ndikupita ku chikhristu ndichotheka ndipo kuti kumeneku kuli gulu la anthu osankhika
limene limapembeza Ambuye mu mzimu ndi choonadi, ndipo gulu limeneli limachita kusankhidwa ndi Mulungu. Iwenso akusankhe ndi Mulungu. Iwowa sapita kulamanja kapena kulamanzere, amatsatira Bible truth, Bible doctrine, sayenda ndi church doctrine. Anasankhidwa ndi Mulungu, amayenda molunjika, mosapita kulamanja kapena kulamanzere. Anakhazikika pakuopa Mulungu ndi kumvera zonse za Mulungu. Amatchedwa osankhika. Asankha kuti anthu amene simukumva. Gulu limene lili losankhikali, mukawerenga mabuku ena mchigiriki limatchedwa kuti ekereksto. Ekereksto ndi kumene kunachoka Chingerezi chonena kuti chosen one. Anachitenga ku ekerekstos. Now, kusankhika ndi chinthu china choopsa kwambiri chimene amachitcha kuti padzafunika pakhale the remnant, kusogolo mpingo wa anthu otsala udzachita msonkhano, mkumano kuchoka kuma ekerekstos amene asankhika kuti akagwirizize mbendera za choonadi mpaka kusunga chikhulupiriro cha Mulungu, osapambukira kulamanja kapena kulamanzere. Amatchedwa kuti ma ekerekstos. Sotamvera, ndi osankhika amatchedwa kuti ma ekerekstos. Amasankhika kuchoka kuti kodi Mulungu ali ndi amene azasankhe masiku osiriza? Ndiye ine pemphero langa ndila kuti pali amene Mulungu wasankha, ndipo inu pojoyina Chikhristu Ambuye akutsogolereni kwa osankhika a Mulungu. Pamenepa mungakhale mmasamba ndi kulephera kudziwa kuti kodi choti ndichite ine ndichiti. Number 1, inuyo musanalowe Chikhristu muyambe kufufuza akhristu onama amasonkhana kuti amasogozedwa ndi ndani. Mukapeza kuti akhristu onama amasogozedwa ndi atsogoleri amene amatchedwanso aneneri onama. Mumve pamenepa. Zizindikiro ndicho chizindikiro chawo, zozizwa ndicho chizindikiro chawo cha mipingo yonyengayo. Tsono ino mukamakalowa mukakapeza mipingo kapena mpingo kapena gulu limene sili kuchita duweru pa zozizwa, likuchita duweru pa choonadi cha Mulungu, sili kukhazikika pa zodabwisa za masiku akumapeto, lachita moyo wawo onse kukhulupirira Mulungu yekha, ndikudziwa kuti akhoza kudwala ndi kusachira koma Chikhristu chilipo, akhoza kusauka ndi kusapeza koma Chikhristu chilipo. Iwowo amayang'ana kumene kuli moyo wosatha basi, sayang'ana kumene kunapita chuma chawo. Koma ukukuku kumene kumasogoleredwa ndi awa amawuza anthu kumene kunapita katundu wawo, kumene kuli mwayi wawo, kumene kuli zosowa zawo, kumene kuli abale awo. Amawuza kuti bwerani zimene zizikhalanso ndi inu, tikupatsani, Mulungu akupatsani. Ndi mukamapita muzipembezo zimenezi pamene mukupanga chisankho chofuna kutembenuka, dziwani kuti zimene zindi ndende zimene mukagweremo. Musamalire pamene mukufuna kutuluka Chisilamu kulowa Chikhristu. Kwa Chikhristu kuli gulu la aneneri la Khristu onama amene mafumu awo, azibusa awo, aneneri awo amatchedwa aneneri onama. Amayenda ncha kampeni yawo, amapita ndi zizindikiro. Ndiye pakati pa anthu amenewa ntchito imene amachita ndi cholinga chawo chonse chili pa verse 24 kuti akanyenge ngakhale osankhika. Ma ekerekstos aja akasankhidwe, akanyengedwe, ndi amatchedwa kuti aneneri onyenga. Now, mwa aneneri onyenga amenewa pamene ndikupita mphindi zosiriza, ndimafuna ndikupaseni chithunzi cha mabuku amene anthu amenewa amagwirisa ntchito aneneri onyenga. Nkhani ya aneneri onyenga timayipeza m'Baibulo, imayambira pa chivumbuluso, anafotokoza bwino za aneneri onyenga.
ndiye kuti mabuku a Satana oyendayenda amakakamiza anthu kuti alambire dziko lapansi, amachita produce material things, kuti anthu poona ulemerero wa dziko lapansi ukupezeka m'magulu amenewo, anthu akakhulupirire kuti amene akuchita pamenepo ndi Mulungu. Koma mabuku osiriza amenewa achipembezo cha Chikhristu, mabuku aziwanda, amakhala mitu gawo loyamba la amene amatchedwa aneneri onyenga, amayenda ndi mabuku aziwanda. Mabuku amenewa ndiganiza kuti ndibwereze statement imeneyi kuti mabuku a Satana oyendayendawa amatchedwa aneneri onyenga, kapena nene kuti aneneri onyenga mukuwamvawa ati mbwewa ndi akhristu onamawa. M'mitu mwawo Satana waikamo mabuku achipembezo cha Satana, mabuku onyenga, mabuku aziwanda. Ngati gawo losiriza la kuyankha kwanga kwa gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka mu Chikhristu, amapezeka number 1 m'mitu mwawo. Gulu lake ndiliti? Ndilija ndinakupatsani kuti kuli magulu amene amatcha kuti mapias flauti. Azikumveka zimenezi. Tatiyeni tiwerenge limodzi buku la Aroma chapter number 3. Tipeze Aroma chapter number 3. Chapter number 3 cha Aroma. Ndakutengerani kumene kumbale ibula ndi anthu nonse mukumvera pamene mukupanga chisankho akunja inu muli m'mashabini kumweka yaso, amene muli mwasing'anga, muli kukuba, kunyanga, kukatangale, kundale ndi kwina konse kumene kuli uchimo. Mukufuna kutopa ni uchimo, ndiye mufuna kulowa Chikhristu nuchenjeza pano. Mungayambe kulowa Chikhristu koma cha chinyengo. Ndetamverani. Kuli gulu limene lili ni mabuku aziwanda m'mutu mwawo limatchedwa aneneri onyenga. Amenewa mabukuwa amayika m'mutu, amachita perform mamirakozi kuchokera m'mutu mwawo, amachita draft mawa kuchalichi kukachitike chadi. Ndikufuna wakuti akaonese zizindikiro zoti mphamvu ya Mulungu wanga ili pomwepo, ndipo ziwanda zimachita apiye m'mutu mwawo nkwawerengetsa chimene ati akachite, kutenga chimenecho kupita nacho pa chalichi. Chozizwa chija kukachitika koma ni mphamvu ya ziwanda, koma kuchokera m'mitu mwawo amatchedwanso mabuku aziwanda, koma amenewa ali mu gulu la mapias flauti. Tamverani verse number 7. Ndiwerenge verse number 7 ndi 8. Pakuti ngati choonadi cha Mulungu sichichulukitsa ulemerero wace chifukwa cha bodza langa, nanga inenso ndiweruzidwa bwanji monga mwa ochimwa. Muchimvese chichewa m'bale wanga ibula. Pakuti ngati ndikuwerenga Aroma chapter number 3 verse number 7. Pakuti ngati choonadi cha Mulungu sichichulukitsa ulemerero wace chifukwa cha bodza langa. Nimafuna mumve pamenepo. Awawa ni mapias flauti, mabuku aziwanda amene amapita pa zinthu za Mulungu, nkumalankhula za Mulungu, nkumachulukitsa ulemerero wa Mulungu chifukwa cha bodza. Ndimveke bwanji nkadakhala mchewa chikadachita bwino, koma anga sine muyawo. Interpretation ya bwino yakafotokozedwa ka verse limene lichichewa yunikanika chifukwa cha chiyawo ndekwathu. Koma mutandilondola mochepekedwamo mulimvese Bible likunena kuti verse number 7, pakuti ngati choonadi cha Mulungu chichulukitsa ulemerero, ndime pamenepo pamakhala ulemerero, koma choonadi chija chikuchulukitsa, kuchulukitsidwa mtupatupa, kuchitupitsa kuposera muyezo umene Mulungu anafuna kuti ukhalepo, in order kungofuna kuchipanga bright kuti chiwale bwino chinthuchi, kuti anthu achikhulupirire kwambiri, nkuyikapo bodza. Ndiye timanena kuti mu dzina la Yesu yenda
koma tikudziwa kuti munthu ameneyo ndi woyenda, koma tangogwirizana naye kuti ndikakanena kuti yenda ukayimirire, ndicho linga choti anthu akaone kuti mulungu ndi wamphamvu. Ineyo nkakapanga dzanja chonchi frontline yonse mukagwe kuchulukitsa ulemerero. Ineyo nkakayamba kulankhula ena mukagwe muzikapanga muzikalumpira mpando wauko. Palibe kanthu kumbuyoko mmakhala kuti kuli anthu mukagwera kwa munthu basi, koma iweyo kwangoyamba kulumpha kumene koko kuchulukitsa ulemerero. Anthu poona dzanja la ine lili mwamba, anthu ali kugwerana kupita chauko, ndikuti mphamvu za mulungu zili pamene popo. Ma PS Fraud, mabuku koma aziwanda a technology ya Satana ndiyerekezi. Gulu likuchulukitsa ulemerero chifukwa cha bodza lawo. Ndiye mumve pano pakuti ngati choonadi cha mulungu chichulukitsa ulemerero wache chifukwa cha bodza langa, inenso ndiweruzidwa bwanji monga ochimwa? Ndipo tilekerenji kunena tichite choyipa kuti chabwino chikadze, monganso ena atinamiza ndi kuti timanama kapena kuti timanena. Kulanga kwa ameneyo kuli kolungama. Sotamverani, mukawerenga bwinobwino pamenepa muona kuti Paulo akutimikisira kuti pali ulemerero ndi pamakhala ulemerero umene ukungochuluka chifukwa cha bodza. Paulo akuti koma ngati ineyo ndikuchulukitsa ulemerero wa mulungu chifukwa cha bodza langa, ndikupindulanji? Chifukwa ulemerero wa mulungu uli mmene unalirimo. Verse number 8 ndimene ndayiwerenga. Now mukawerenga mozama malemba amenewa muzapezanso ku buku la Timotero. Ndikukuunikira m'bale wanga usanabwere ku Chikhristu kuti kuli aneneri onyenga. 1 Timotero chapter number 4 verse yake ya number 1. Koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamalira mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Now pamenepa pakubwera kuzandithirira umboni pa taitolo yakuyankha kwanga ndanena kuti ndi gawo lachitatu la mabuku aziwanda opezeka mu Chikhristu. Ndikhulupirira mukumvesa pano akunena kuti Mzimu anena monenetsa kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamalira mizimu yosocheretsa. Tsono aneneri onyengawa amachita pamodzi ndi mizimu. Ndiye ine ndikukuyankhani ndinali ku department ya mizimu yosocheretsa. Sindinali mwa aneneri onyengawa, koma ndinali ku department ya mizimu yosocheretsa. Ndimayidziwa bwino, ndingafotokoza in a calculated statement za mizimu yosocheretsa imene munthawi imene ife tinkapembedza Satana inkachita kwambiri ndikumakachita limodzi ndi akhristu onama aja pamodzi ndi aneneri oonesa zizindikiro aja. Department imeneyo imalimbikitsidwa ndi aneneri onyekani ndi mizimu yosocheretsa. Nawo mizimu imene iyi imakhala ngati mabuku paokha m'mitima yawo amene amawerengedwa ndi aliyense amampasa buku lake limene amakayendetsera pamene pamabwerera kuti faundala wa chipembedzo ndiche. Pa ufaundalapo ukachitapo tsoka sumalandira mzimu wachoonadi, pamabwera mzimu wachinyengo osocheretsa umene umangofuna kuti foundation ikule mpaka chikhale chinyumba, chikhale mpingo, ndikumachitidwa support ndi ziwanda zonyengazi. Nkumasocheretsa ambiri kumalowa kuti akupita kotembenuka mtima, akupita ku Chikhristu, koma atagwera ku ndende kofanana ndi kumene anali kuja. Chifukwa gulu ilili kumakhala kagulu akaka kali pa verse number 1 kamene akuti koma mzimu anena monenetsa. Mumvese pamenepo kusonyeza kuti mulungu ali ndi choonadi chake kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro
nasamalira maphunziro aziwanda. Tsono iweyo Ibula ukutembenuka masiku osiriza pamenenso gulu limene lili likuuka, ndiye kuti ukufunika mzimu anene monenetsa udakali komweko pamene ukubwera kotembenuka mtima kuti ufikire m'manja mwa osankhika a Mulungu. Akusankhe ndi Mulungu, chikhristu sitijoyina, timasankhidwa ndi Mulungu. Nkhani zimenezi ndizozama, ndipo sindikudziwa kuti Ibula ukumva chichewa changachi. Amayenda choncho anyamata amenewa. Ndiye muone kuti pa vesi imeneyi, ngakhale mukapita pa buku la 2 Timoteyo tawerenga ni nani, koma ndili pomwepa ndimafuna umvesese mawu akuti koma mzimu anena monenetsa kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamalira mizimu yosocheresa ndi maphunziro aziwanda. Verse number 2, ndi maonekedwe onyenga ayiwo onena mabodza alochedwa mchikumbumtima chawo monga ndi chitsulo cha mutu. Mind you, be careful. Bodza limenelo limapita ndi kukadinda m'mitima ya anthu, kukayika tatu mkati mwa moyo wa chikhulupiriro cha munthu, kotero kuti uthenga uwu omanena kuti zipembedzo zina ndi akhristu onama, asisogolera mapurezidenti awo ndi aneneri onyenga, sangakuvomereni chifukwa bodzali linalocha mitima yawo, anakhulupirira bodza. Ndi zimene olemba buku la Ezekiel chapter number 27 verse number 26, ngati sindikulakwisa, ngati si 25-26, akunena kuti akuti wopalasa ako anakupalasira kutali, amalinyero ako anakupalasira kutali mkati mwa nyanja. Ndikunena pano zipembedzo zimenezi aneneri onyengawa m'buku la Ezekiel amawatcha kuti opalasa. So pano iwe usanalowe chikhristu udziwe kuti zipembedzo zina zili ndi opalasa awo, ndipo pakadali panopa adapalasira kutali. Olemba buku la Timotero wachiwiri verse chapter number 4 verse 3 ndi 4 akunena kuti chikumbumtima chawo cha amenewa chinalochedwa ngati chitsulo mkati mwawo, kutanthauza kuti opalasawo anapalasira kutali. Lero lokuti mwauze kuti kumene muliko tunkuchikunja chikhulupiriro ichichi ngakhale chinayamba ndi amene mmachimerera aja, koma kumene kundi kutali ayi sangavomere chifukwa opalasayi anapalasira kutali kwa chikhulupiriro. Pakuti anakupalasirani kutali, ngakhale ine ntakuwa pa nyanjayi, bwererani kumene kwa anyamata nzanga. Chipembedzo sichimayenera kuyenda choncho, kulambira Mulungu sitilambira choncho, palibe amene angamve chifukwa mfuwu ngawo ndi kufuwulira munthu amene opalasa wampalasira kutali. Opalasawo anapalasira kutali mpaka mphepo yakummawa idapeza. Nkhani zosausa, nkhani zosausa, nkhani zosausa. M'bale wanga undilole kuti ndibwere gawo lachiwiri pang'ono 20 minutes kuti ndikumalizire phunziro limeneli pokuyankha za mabuku aziwanda opezeka ku chikhristu. Ane sadayambe lero pamene ukufuna kupanga chisankho. Aneneri onyenga sadayambe lero pamene ukufuna kupanga chisankho cholowa ku chikhristu. Kunali Ahabu ndi aneneri ache, kunalinso mkazi wake Jezebeli, masiku adzana kunali Bala-Jesu, kumene kukuchoka Jesus wa ku Emau, anali aneneri onyenga. Ukawerenga buku la Yeremiya chapter number 14 verse 14 akupasa kankhani kena kake. Kunali achina El-Aziz. Zonsezi zinalipo mchipangano chakale, koma tsopano ndikuuze kuti munyengo inoyo imene tikukhala ino, mabuku aziwanda alipo. Kunja kuno kuli mabuku amene Satana njerekezana agwirisa ntchito ndi amene amapezeka m'mayiko, m'madera, m'mipingo ndi mzikhulupiriro. Chipembedzo cha chikatolika ndi chimene chimamva bwino nkhani imeneyi ndikamafotokoza. Ngakhale ku Vatican maudio akakafika amanena kuti mkulu uyu akunena zoona, chifukwa inenso ndi mmodzi mwa anthu amene ndili registered
kukachita visit Vatican mpaka na ku secret archive kumene ndinakaona ena mwa mabuku aziwanda. Ndiye mabuku aziwanda amene wowo amene amakhala kumene koko mu gawo la chikhristu ku Vatican ndi chikhristu cha dziko lapansi. Iweyo kuchoka ku Mecca kumene kunso kuli mabuku aziwanda amene ndizafotokoze pafupi 21 audio inayo. Koma lero kumene ukufuna kupitako kumayendayenda mabuku awa. Kuli buku la mphamvu kwambiri la ziwanda limene linalembedwa ndi magazi lotchedwa Grand Grimoire, silokhalo ayi. Kuli mabuku aziwanda oopsa kwambiri amene buku limeneli mukalipezanso ngakhale ku buku la Chisilamu limatchedwa kuti Black Magic, koma amene analemba mabuku amenewa, buku limene lili la ziwanda limene lili ndi ena mwa anthu amene ali mdziko lapansi. Tamverani, mabuku amenewa ndi mabuku amene anthu ambiri opembeza chikhristu amatchula. Tadikirani m'bale wanga ndikupaseni the most dangerous books in the world. Number 1, mabuku olembedwa ndi anthu okhala pakati pa Satana ndi Mdierekezi, ndipo iwowo ali mdziko lapansi lino amachita limodzi ndi mabuku amene wawa. Undimvese m'bale wanga, buku limeneli ndiloyipa kwambiri, mabuku amenewa ndioyipa kwambiri. Ndiye mumve pano. Number 1, kuli buku limene limatchedwa kuti Gender Genesis, linalembedwa ndi Maria Robert. Simukumva? Buku limene lila Gender Genesis ndi buku limene Satana analemba pamwamba pa buku loopsa lotchedwa Grand Grimoire, kapena ndiyambe choncho. Pali mabuku aziwanda. Ndiye mabuku amene wawa aziwandawa ndi amene gawo la Khristu amagwiritsanso ntchito kukuyankha kuti ku chikhristu kufuna kulowako, nakonso amagwiritsanso ntchito mabuku ena amene Satana analemba ndi cholinga choti akapezemo nzeru, akapezemo ati imene adzichita pofuna kupitiriza kusunga akhristu onama. Iwowo na adzitcha aneneri onama. Mumakhala ma ati luso lolekanalekana limene ena mwa aneneri amene mumapeza dziko lapansi anatengamo nzeru zake. Ndiye mumve pa amalitcha kuti Gender Genesis. Buku lachiwiri limatchedwa kuti Blue Ear. Ndidzilankhula momveka bwino, ndidzilankhula momveka bwino mosathamanga kuti inuyo mumve mu audio yachiwiri. Usamale chifukwa teknoloji ili ukuku imachokera m'mabuku amene ndikuayamba kuafotokoza pamene papawo. Ndiye ndiyambe bwinobwino. Buku loyambirira limatchedwa kuti Gender Genesis, analemba ni Maria Robert. Nkhani imeneyi ndiyomveka bwino kwambiri. Ngati mudzawerenge m'buku limeneli la Gender Genesis, muzapezamo ukaswiri wolekanalekana umene unalembedwa mmenemu, ndipo mu buku limeneli ziwanda zimachita limodzi ndi anthu amene ali ndi maonekedwe achikunja, mkamwa mwawo nkumatulusa zinthu za Mulungu. Limatchedwa Gender Genesis. Koma nditopa chifukwa ndikhoza kuwerukira buku lomweli la Gender Genesis. Tadikira ndikuuze, mu buku limeneli ndi mmene mumatuluka mizimu. Mumayiona pa TikTok pa, mumayiona ma social media, mumaona malo olekanalekana. Iniyo kukadabwa kuti chikuchitika ndi chani. Mukampeza kuti munthu wadzola ni papa, milomo ndiyofira, sisi ndilochosa, size ndikulibe, wabola. Koma mmene Jezebeli amaonekera, koma mukampeza ali kugome. Mukamumve zimene akulankhula kutamanda Mulungu, zimene akulankhula kutamanda Yesu. Koma chionekedwe chonse chakunja
zimachokera mu Gender Genesis. Ndi zinthu 9 pamenepo. Ndileke. Buku number 2. Blue Ear. Analemba ndi Malison. Malison anali 33 degrees. Kodi mmenemu mu buku limeneli mulija. Muli ziwanda zimene zimatchedwa kuti ma blue ear. Na Yesu bukulu analipasa blue ear. Blue ear ndi nzake wachinakala ino. Mu buku limeneli mumakhala mizimu yolekanalekana imene imaona amayitcha kuti blue ear. Ena posamvesesa ati tidatuluka chipembedzo cha Satana koma tili ndi blue ear, tili ndi third ear. Nkhani tizosausa kwambiri ndi limene limatchedwa kuti third ear. Diso lake ndiliti mbwere kwa ine ndili ndi diso lachitatu loonera. Diso lachitatu loonera. Ukulidziwa diso lachitatu loonera silimapezeka ku zinthu za Mulungu. Limachokera m'mabuku ngati ma blue ear. Analembamo zambiri mmenemo. Ndikanakhala ndi zinthu 14 zoti ndifotokoze zopezeka m'buku la blue ear. Ndekuti ndili ndi ntchito yambiri brother Tribe yoti ndiliziwise dziko lapansi. Kumeneku ndi kumene kumachokera milota, kuona, kunenera. Mizimu yake imatchedwa kuti blue ear. Koma ena anayipasa ngati kuti akuti third ear. Komanso momwemo muli nkhani zosausa kwambiri zimene zimatuluka mu buku limeneli. Anali Malison amene anathandizidwa kalembedwe kake analemba kugwiritsa ntchito magazi ndi amene anali inki yoyambirira ya mabuku amene. Komanso ndi kale kwambiri Satana wakhala kugwira ntchito ndi mabuku. Ndiye mabuku amene wayoibula ukamabwera ku Chikhristuku udzidziwa kuti ku Chikhristuku ena mukwamva tsegula machalichiwa amagwiritsa ntchito zochitika, amawerenga mabuku amenewa, amayang'ana mmenemu, amalandira kudzodza kwa ziwanda zochokera ku blue ear nkumatsegula mipingo kuti akavomerezane ndi Mateyu 24 verse 24 aneneri onama adzauka ndipo adzachita zizindikiro zazikulu ndi zodabwitsa ku dziko lapansi. Buku number 4. The Great Getsheba. Great Getsheba ndikumkumbukira bwino. Walking book. Ndi buku limene limayendayenda. Ndi lamphamvu buku limeneli. Akhristu oyambirira amene anayenda kubwera ku dziko lapansi lino ngati a mission ama miracles. Ndilakuitsatu pano ine. Munaona china Leonard Bonke masiku aja Great Getsheba. Munaona china Ben Hinn masiku aja Great Getsheba. Makosana vanthu amayenda the artificial walking, artificial miracle. Kumpempherera munthu pa institute paja chaka chimenecho ma early 80s. Munthu ndikutaya ndodo ndikuyenda kuchoka mwachaza kuchoka pa ground pamusi pa Lilongwe paja pamene anapangisira nsonkhano ndi maso anga awa kuona munthu anayenda bwino wataya wheelchair yake kuyenda nkukafika wachadza makono ndikukhala 3 days ndikubwerera sokolo mali. Great Getsheba. Nkhani zosausa. Anyamata mzanga tizikhala limodzi pa social media apa ndikumvera izi chifukwa izi zidzatithandiza kuzindikira chinyengo cha Satana ndi Mdierekezi cha iwo amene amatchedwa kuti mipingo. Baibulo laneneratu kuti ndi Akhristu onama ndipo ine ndikuchenjeza ibula akamabwera ku Chikhristu asankhidwe ndi Mulungu basopo chifukwa angakafikire mipingo ya aneneri onyenga oti luso lawo ati yawo anayitenga ku Great Getsheba. Amaonesa ma miracles. Kusankha kwako usankhe ndi Ambuye pamene ukufuna kubwera kwa Mulungu. Book number 5. The Between the World and Nehas. Sindikudziwa kuti nchani kapena nulondola koma nimangofuna ndikupaseni kuti Baibulo limene limatchedwa kapena kuti buku la dziko lapansi limene linkatchedwa kuti Between limanena kuti world and me. Nkhani zili mmene momo analembamo dziko ndi ine. Nkhani zosausa. Tili ku Venezuela. Martin Anuka adatulusa buku limeneli Between and the World kapena kuti the world and me.
anuka akuwerenga buku limeneli ankatanthauzira ziwanda zimene zidzampange munthu dziko ndi ine basi, between world and me. So tamverani, mukapita ku mipingo imene m'bale wanga Ibula ya imene imagwiritsa ntchito masenga pa chipembedzo chawo otuluka m'buku la Between World and Me, chichewa chawo mukachimva amanena za inuyo, ulosi wa inuyo wamene mwayendera, zimene ambuye anu adachita, zimene muti muchite, ndikukuwuzani zimene inuyo muli pa nthawi imeneyoyo, world and me. Koma sizokupititsani tu kumwamba, ndi za dziko ndi inuyo, world and me. Mabuku aziwanda akugwiritsidwa ntchito mabuku amenewa pakachina mtindi cha aneneri onyenga. Ibula timing pa soap timing ungachite tsoka. Ine ndachita mwayi gwa mbodi limenelo la Chisilamu kudzagwa ndilipa sichinali chifuniro changa, sikunali kusankha kwanga, koma anali Mulungu. Pasopo ambiri Asilamu anathawa ku Chisilamu, koma ali m'mabuku amenewa akuyendesedwa ndi between me and world, between world and me, pakati paine ndi dziko lapansi. Iwowa ziwanda zimene zimapezeka m'mabuku amenewa zimawuza kuti adzikayika anthu mchikhulupiriro chakupeza zinthu za dziko lapansi ngati mphamvu ya Mulungu imene ikuchita. Ndikumene kumatuluka tilemera. That spirit zinachita flood dziko lonse lapansi, ndikukalowa mwa aneneri amene anasankhasankha mipingo ya Khristu onama, iwo nkukhala mapresidenti ake, amalandirako ina mwa mizimu ya mabuku aziwanda. Ndikuti chani kwa Ibula? Ndikukuyankhani kuti ku Chikhristuso kuli mabuku aziwanda amene aneneri onyenga amagwiritsa ntchito. Kazumveka zimenezi, buku number 6 limachedwa kuti 1619 komanso 1984. Amenewa ni makodi namba amabuku amenewa. Makodi namba mmenemu mumayendayenda ziwanda zimene zikuyimira 1619, si chaka chimenechi. The book of 1619, the book of 1984. Makosana ndi kwawo kwamira komane, chifukwa zimayendayenda ziwanda zimenezi miphika ya makobiri, miphika ya zodabwisa, koma zokhuza ndalama. Kukupemphererani kuti mupeza ndalama inkupezadi. Nkhani zosausatu bwino muyisamalire bwino nkhani imeneyi. Ndizotheka kutulutsa audio imeneyi, ndikutulutsira pati pakati pa Fingwe Kasakatiza pang'ono muyang'ane chakumadzulo mupeza Petauke, noti Petauke, koma mukayang'ana chakumadzulo ndekuti kutulukira ku Mchinji Chipata. Ambuye akudalitseni pa mkumanowu. Tamverani mmene ndikuyankha funso limeneli kwa iwe Ibula, ndikuyankhanso pakati pa anthu amene tikuthandizana nawo, mmene aneneri onyenga amagwirira ntchito yake. Kubwera kuno kuli aneneri onyenga ndiye kuli asing'anga. Tikambirana za asing'angawo amene tapeza kuno, tikambirana za chipembedzo cha Satana chimene chikuchitika kuno kukona. Muziona Mozambique, muziona Zambia, muziona Malawi. Ndekuti mudusa kachebere mukwera mtunda ndi nkhani yosausa. Tamverani mabuku la nambala 7 Ibula tamvera limachedwa kuti God of Small Things. Mukulidziwa buku limeneli kodi? Makosana mabuku aziwanda amachedwa kuti God of Small Things, Mulungu wa zinthu zazing'ono. Ziwanda zimenezi zinakakokosa mphawi pasi nkwayika pamodzi. Misozi imalengeza m'maso mwanga ndikamayang'ana na mtindi wa anthu osauka amene asocherera m'mipingo ndi cholinga choti akapeze kanthu, atayitanidwa ndi God of Small Things, Mulungu wa zinthu zazing'ono.
koma tu buku limeneli analemba ndi Susanna Hariri. Susanna Hariri analemba buku limeneli The Woman in Black by Susan Hariri, limathandizidwa ndi God of Small Things. Tamverani. Number 8, The Wings of Fire, Guide to the Dragon World. Kanu ukonza chizunguchi, buku limeneli ndi buku la nambala 8, limagwirisidwa ntchito ku chipembedzo cha Satana, limatchedwa kuti The Wings of Fire. Ndipo amene amalilamulira ndi kulipanga guide buku limeneli amanena kuti ndi dragon wa ku dziko lapansi, ndi kuti akunena za Leviathan. So kabuku kameneka aka ndi kamene amagwirisa ntchito anzathu a Illuminati. The Wings of Fire ndi kabuku kamene amagwirisa ntchito anzathu Masons, Freemason, Illuminati amagwirisa ntchito The Wings of Fire. Nde kuchokera ku The Wings of Fire imene imasogozedwa ndi buku imene imapezeka pakati pa Illuminati ndi anzathu azipembezo za Satana, amene wawa amachita support anthu amene akufuna kuyamba utumiki ku dziko lapansi, ndi amayika pa the guide of the dragon, guided by the dragon, amatchedwa kuti ndani? The Wings of Fire, buku limene. Tsono amenewa ndi amodzi mwa mabuku amene ndimati ndikupasireni ku dziko limene lino lapansi kuti kuli mabuku amenewa. Koma tamverani m'bale wanga, sipokha pali mabuku oyipa kwambiri pa dziko lonse lapansi amene ndi oyipa, koma ndi oyipa kwambiri. Mabuku amenewa amatchedwa Necronomicon, linalembedwa ndi magazi a munthu, komanso tamverani limayenda pa munthu. Sindikudziwa ngati chimenechi chikukumvekerani bwino. Mabuku amene wawa amatchedwa kuti Necronomicon books, analembedwa ndi magazi, amapezeka ku Chikhristu. Mabuku amenewa amayenda pamwamba pa munthu ndi mkati mwa munthu. I don't know kuti ndingayikepo chichewa chanji. Nkadakhala mchewa obadwira kuno ku Lilongwe, zikadakhala bwino nkukhala mchewa weniweni wapaphata, nkuphunzira bwino sukulu, nkumakhonza chichewa, nkanakonza bwino pamenepa. Koma mochepekedwa ndimafuna ndikutanthauzireni pamene akunena kuti ndi buku limene limayenda pamwamba pa munthu ndi mkati mwa munthu. Akufuna kukuuza ni kuzama kwa nyaunyau, kwa nyang'ali, ziwanda zimene zimachita anoint atsogoleri awo amene amawerenga mabuku amenewa, kungofika pa gulu nonse, attention yonse, nyaunyau, thupi lonse kumayendayenda, limayenda pamwamba pato, komanso mkati mwa anthu. Kungonena kuti amayi amene aja samunanu mkwati wane ndi ena, siku lomwero kusinthiratu zochita ndi kukhulupirira zimenezozo. Amatenga anthu onse, iwowo amayima pamenepo nkumawatcha kuti mapapa. Ndipo banja limasokonekera. Palibe munthu amene amamvera mzimayi kumvera banja lake, amalolera kukhala pa umbeta. Mabuku amenewa Necronomicon anatulutsa anthu ambiri m'mabanja nkukayika kuti akhala m'manja mwa matchalichi. Ibula usamale kwambiri pamene ukubwera ku Chikhristu. Nkhani zosausa. Undilole kuti ndikupatse mabuku awiriwa ngati mabuku akulu kwambiri amene pamwamba pake pamaoneka chinkhope koma chikulankhula. Kuchipembedzo cha Satana. Mabuku onsewa ndikukuwuzaniwa naonera kuti, nawerengera kuti, nadziwira kuti mochepekedwa mwanga.
amasungidwa ku museum ku Vatican ku St. Peter's Basilica. Nkhani zosausa kamba kakuti ndapita ndikumene ndakaona mabuku amenewa. Buku limene linayikidwa mwapadera-dera ndi buku limene limatchedwa kuti Kitabu al-Aziz, the book of the dead. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri ana Mulungu. The book of the dead. Buku limeneli la the book of the dead limagwira ntchito jeno kwa andale kuti akakhwimire wanthu. The book of the dead kayendetsedwe, kasayinidwe, kasinthidwe ka zinthu anthu abwinobwino kungofika ku State House nkusintha zochita. The book of the dead. Nkhani imeneyi imatimanga kukamwa, timabwerera mbuyo, tentilumphe mungodziwa kuti kuli the book of the dead. Ibula kuli the book of the dead. Ukamabwera ku Chikhristu samala kwambiri, kuli buku lina limene ukalipeze la book of the dead limagwira ntchito general. Akhristu amaligwirisa ntchito, andala amagwirisa ntchito, mafumu amagwirisanso ntchito. Limatchedwa the book of the dead. Nkhani zimenezi zimakhuza imfa, tentilekere pamenepo. Na buku limeneli ndi mabuku oyipa kwambiri. Ndiso pano mukachoka konseku mudzayenera kudziwa kuti muli nkhani za ufiti, muli nkhani za masenga, muli nkhani za zozizwa zolekanalekana zimene mabuku amenewa amachita release kupita kwa iwo amene asankha kugwirisa ntchito mabuku amenewa. Ndiye ndimalizire kuti gawo losiriza la kuyankha kwanga la maminitsi pafupi 24-25 ndakupatsa m'bale wanga Ibula yankho tsopano kuti ku Chikhristu nakonso kuli mabuku aziwanda amagwirisidwa ntchito ndi ndani. Mateyu 24:24. Magulu awiri, gulu loyamba ndi akhristu onama, gulu lachiwiri ndi aneneri onyenga amene amanyamula maperform. Sipona ukamva kuti zozizwa zodabwitsa zimene anthu amenewa adzatulutse, zodabwitsazo zimapezeka kapena amazitenga kapena zimachoka zimatuluka kuchoka m'mabuku ena amene ndakufotokozerawo. Ndasiya mabuku angapo mpaka tsiku limenelo. Mulungu akusamalire m'bale wanga Ibula pamene ukupanga chisankho chotuluka Chisilamu kupita ku Chikhristu. Pemphero langa lakuti dzanja la Mulungu likusogolere kuti akakusankhe potembenuka kwako kwa mtima kuleka chipembedzo. Ndi chenjezo lakuti usangotuluka chipembedzo mtima udakali kwa Satana, chifukwa kusintha chipembedzo si chipulumutso, koma kulapa machimo ndi chipulumutso. Ndibwereze Ibula, kusintha chipembedzo si chipulumutso, koma kukhulupirira Mulungu mmodzi ndi kusamalira zakumwamba ndi kusamalira kumvera chiyero chonse cha Mulungu. Pakuti Mulungu ndi woyera, iwenso uzikhala woyera. Pamenepo ukhala kuti wasankhika, chifukwa anzanu adasinthapo zipembedzo, koma mpaka na lero tikakhumudwa tikakafika kwathu kwaona kuti adasinthadi chipembedzo koma anali mu chipembedzo chomwe chicha. Timaonera kuti akafika kuno ku Chikhristu ikangolira nyimbo kuchalichi yogwirizana ndi chamba cha gule wakwawo, mmene athimbwidzikire pano, mmene adzithyolere pano, umangodziwa kuti makosanawa anangosintha chipembedzo koma adakali omwe aja. Ngasizi nzija mavina chauko ukakhala zizangala. Lero chizangala chicha chili m'mipingo ya Khristu onama. Mwa ichi ndikuchenjeza Ibula kuti pamene ukuchoka Chisilamu ufuna Chikhristu, Mzimu wa Mulungu wachisogozo wodziwa kusankha akusankhe. M'dzina la Yesu ndakulankhulira zimenezi. Amen.